Il est donc rapide, le glissement d'une saison moribonde vers la saison future. Hier encore, il semble que c'était hier. Ce grand pays sous le soleil sec de septembre s'abandonnait aux charrues. Elles ouvraient dans l'herbe rase des prairies de longues blessures roses, d'heure en heure élargies. À la pointe du dernier sillon, Fernand, l'épaule nue et dorée comme au plein de l'été, une main sur le soc éblouissant, portait de l'autre à ses lèvres une pomme si rouge que le ciel autour d'elle avivait son bleu trop doux. Les chevaux las s'endormaient au repos, et leurs crinières, en se penchant vers le sommeil, démasquaient par à coups le ruban d'horizon. Ces pans de collines, ces villages minuscules délicatement dessinés, avec le compte exact des toitures et des arbres, leurs couleurs posées côte à côte sans une bavure, à peine amorties au fond de l'air mûri comme un vin d'or. Oui, cet imperceptible bouquet rose, là-bas au bord du ciel, c'était Villars-le-Comte. Mais ose-t-on le dire encore, maintenant que les villages ont perdu leur nom, et que les hampes décapitées des poteaux indicateurs annoncent tristement cette rupture de baptême? Qu'importe, répétons-le à voix basse, ce beau nom qui peint si bien l'espacement, l'allongement d'une suite de maisons brûlantes bordant le chemin vers le nord, une à une. Et puis les prés recommencent, et l'on entre bientôt dans une haute forêt glacée. Une autre année nous y monterons ensemble, voulez-vous? Et vous le verrez comme je l'ai vu, couché sur le bord d'une vallée de moissons mûres, penché sur cette profonde coupe jaune et bleue, où le vent du matin mêle l'odeur du trèfle en fleurs et de la paille chaude, les ombres vivantes et l'éclat des faux, les cloches et les cris. Et vous connaîtrez d'autres villages, Néruse, Dénésie, Vuissens et son église mince comme un crayon d'or, les sourds tapis de fleurs que ces petites filles composent pour la fête Dieu. Et cette tache d'un pâle gris, à mi-colline, c'est Foula-Vernay, la maison de mon arrière-grand-père et de ses fils. Un grand domaine penché que j'ai visité jadis, le cœur serré, essayant en vain de lier à ma présence les récits de l'autre siècle. Les récoltes infinies, les marchés de la petite ville où l'on descendait chaque semaine, et ce jour d'août où l'on avait rentré plus de 900 gerbes. Pays de semailles, et pour de longues semaines, pays de cloches. Chaque matin, le fleuve des troupeaux sonores suit le lit des routes, quitte ses rives, et submerge lentement les campagnes. Parfois le ciel change, et se peuple de troupeaux impalpables, nuages ou nuées, avec le seul vent pour berger. L'ombre de ce bétail céleste glisse en désordre sur les troupeaux de la terre. Le berger Robert ne reconnaît plus ses bêtes sous leur nouveau manteau de nuit et de soleil. Berger Robert, compagnon d'été, qu'il est loin le temps où dans l'ombre trouée d'un cerisier, ton maître nous versait le vin rose dès 9 heures. Tu tenais à plein poing serré contre ta poitrine nue, plus sombre qu'elle, la miche où taillée d'énormes tranches, la première rose de juin passée au ruban de ton chapeau.
Et maintenant te voici debout dans tes vieux habits couleur de terre, le visage et les mains rosis par la brise et le vert aigre de l'herbe piétinée, un fouet à tes doigts gourds. Là-bas, au verger presque désert, on fait tomber les dernières pommes, ces petites pommes douces qui seront broyées. L'arbre tremble. La grêle des fruits martèle le gazon avec ce bruit que l'on reconnaît entre mille. Un bref battement de tambour amorti, et l'oblique essaim des feuilles hésite et se pose comme une troupe d'oiseaux. Déjà l'homme caché va redescendre, quêtant de son soulier aveugle les branches favorables. Une petite fille s'agenouille près des corbeilles, et tous. Ce frisson des fins d'après-midi, ah, qu'il atteint le corps tout entier, et plus sûrement encore le cœur. Et soudain, de nuit de neige consomme le sacrifice des feuillages. Le pas près du moulin froisse la dépouille des frênes noires et givrées. Le sol de l'écluse devenu blond comme une chevelure laisse choir son averse de feuilles, si doucement que l'eau morte frissonne à peine. Dans la campagne rendue au silence, sans labeur, sans chasseur, sans troupeau, s'élève et retombe comme une lamentation, 100 fois reprise, la longue plainte des batteuses. On voit passer aux routes de hauts chars de gerbes mortes, comme un trésor d'été devenu cendre sous le soleil sans pouvoir. Et voici monter de la vallée, par grandes vagues blêmes et sournoises, où s'effondre sans bruit le paysage, colline après colline, village après village, labour après labour, le dévoreur de lampes et d'étoiles, le perfide seigneur d'extrême automne, le brouillard,